a dang ka rak kal rih lai zumh kha. Cucaah zumh timi system ah khan um hau ko. John pathum a hme pakhat 36 karlak in birth of Nicodemus he bia na ruahnak Jesuh kha zumh timi hmun riat hrawng ah chim. Cun Johan ngan pakhat 11 pakhat in 57 Lazaruh thawhṭhannak ah khan zumh timi hmun riat hrawng ah Jesuh nih chim. Cucaah cu tam tuk zumh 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 timi an nolh lengmang. Vei riat a nolhmi cu a biapi tuk tinak si zei ruangah mi fapa hi ka zum u ti thawhṭhannak ka si ka zum u ti ka thisen hi zum u ka thi te lai hi zum u ka thawhṭhan te lai hi zum u zungzal nunnak kan pek khawh te lai hi zum te zumh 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 lawng te si cu. Cucaah zumh te bak khi hrin ṭhan khamhfian pianthar cu zeidah a muru a foundation zumh te bak a si. Ka hin Rom pahra 14 15 bia a um. Cu bia cu a chimtu an um. A chimtu cu evangelist pastor te ti si. Bia cu Jesuh ti si, Pathian ti si, Jesuh kong ti si, a thisen kong ti si, a thawhṭhan kong ti si. Mah cu na van zumh te, an in chimmi bia te, na theihmi te na van zumh bak ahcun khamh na si i, hrin ṭhan na si i, pianthar na si i, ruahchannak vancung an in pek colh. Cuti cu si ol. Cucaah Jesuh hi ka khamhtu le ka Bawipa le ka Pathian a si ti hi na zum maw? Rak zum cang. Johan 3:18 Fapa kha a zummi paoh cu sual biaceihnak ing lai lo, sihmanhsehlaw a zum lomi cu sual phawt a si ko lai ti. Na zumh lo cun sual phawt na si. Hi bantuk sual phawtnak Adam sin i sualnak he khan na um peng. Fapa a zummi paoh ti whosoever ah cun kan i tel dih. Pastor pa zong a zumh lo ahcun sual phawt si ko lai. Roma ngan pathum a hme pakul nawlbia zulhnak thawngin ahohmanh Pathian hmai i thiam a co khomi an um lo. Nawlbia nih a tuahmi cu an sualnak hngalhter kha. Cu ruang nawlbia pahra kan zul kho maw zul kho lo cu ruang Jesuh a rat herhnak a si cu. Nawlbia zulhnak an si lo. Na pumh felnak an si lo, na cheuhra cheukhat felnak an si lo. Cheuhra cheukhat pek fel ngam, leiba cham duh lo. Cheuhra cheukhat pek fel ngam, lamkam i fangkhat fangte halmi tangka pek duh lo. Kha bantuk Khrihfa kan tam tuk hi. Thinlung thar na herh, thinlung thar na herh, thlarau thar na herh, hrin ṭhannak na herh, born again na herh. Lamkaltu a ngan 13 hi 39. Amah a zummi paohpaoh cu a luatter hna. Moses nawlbia nih an luatter khawh lomi hna sualnak khan pei amah a zummi paohpaoh cu a luatter hna cu ti. Moses nawlbia he kan i pehtlai lo, kan zul kho lo. Cu ruangah amah a ratnak a si, Fapa a ratnak a si, Pathian taksa a ratnak a si, rak zum cang. Rom ngan pathum he 26 27 atu caan ah ah cun Jesuh a zummi paoh kha a luatter hna. Nawlbia kan zulh ruangah maw si hlah, sihmanhsehlaw kan zumh ruangah a si ti. Pumh na fel ruangah khamh na si lo hih. Pumh na fel ruangah zungzal nunnak hmuh dawh na si lo hih. Jesuh cu ka khamhtu le ka Bawipa le ka Pathian a ti ti na zumh lawngah na co. Johan ngan pathum mi 16 a lar tukmi Pathian nih vawlei a dawt tuk hringhran caah Fapa neihchun te kha a pek. Amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an nei lai. Eternal life, zungzal nunnak. Kan thlarau nih zungzal nunnak a co khawhnak dingah zeidah herh? Fapa zumh. Zeitindah Fapa cu kan zumh lai? Ka caah a thi, ka caah a ra, ka caah sifak a in, ka caah sal sinak a rak lak, ka caah rawl ṭam a tuar, ka caah sersatnak a tuar, ka caah vailam ah a kal, ka caah a thi a lonh, ka caah a tho ṭhan i zungzal nunnak a kan pek. Cu na zumh tikah eternal life, zungzal nunnak hmuh co timi cu si ko. Cute cu piangthar khamhfian timi cu si ko. Johan ngan 11 25 26 Jesuh nih Martha cu keimah hi a ka zummi paoh cu a thi man thi selaw a nung ṭhan lai. Ahohmanh keimah kha a ka zummi cu a thi bal lai lo. Hihi na zum maw ti thi bal lai lo ti cu zeitin zungzal nunnak a ngei tinak. Zungzal nunnak ka nei cang. Zeiruangah Jesuh ka caah a thi? Zungzal nunnak ka nei cang. Zeiruangah Jesuh ka caah thisen luan. Zungzal nunnak ka nei cang zei ruangah Jesuh thawh ṭhannak ah ka tho ṭhan ve. Lamkaltu a 16 29 31. Thongtla bawipa Paul le Silas thong chung i kha ka bawipa nih na khamhnak hmuhnak ding caah zeidah ka tuah lai tiah bawipa zei tiah ti annih nih zeiti Bawipa Jesuh ka zum law nangmah le na innchungkhar he khamh nan si ko lai ti. Save khamh zeitindah khamhnak na hmuh lai? Bawipa Jesuh ka zum ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah kha bak te kha khamh co cu si ko. Kha bak te kha zungzal nunnak hmuh cu si ko. Johan ang pathum 16 Fapa zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei. Fapa ngei lomi paoh cu nunnak an ngei lo. Pathian thinhunnak cu an cungah a um zungzal ko lai. Homework. John. Pathian thinhunnak na cungah a tlun lonak hnga ding caah Pathian thinhunnak na tuarnak a lo Fapa kha zum cang zeiin zungzal nunnak a kan petu thisen a kan lonhpiaktu kan caah a thitu ti kha rak zum. Rom an pahra hi le kha cathiang cathiang nih amah a zummi paoh cu ningzahnak an ing lai lo ti a ti. A zummi paoh a ti. Whosoever whoever believe on him. Mizei paoh zumah minak pa, Kawl pa, Tuluk pa, Mirang pa, minak pa ti aho paoh Jesuh cu ka khamtu le ka Bawipa le ka Pathian a ti i a zummi paoh nih zungzal nunnak, piantharnak, khamhfiannak, eternal life timi cu Fapa zumhnak lawng an hmuh khawhmi a si. Roman pahra mi 14 15 ka van nolh rih lai. Mah te hi zumh timi a foundation a hram khamh kan i fiannak a principle pi cu si ka hin. An zum lo ahcun zeitindah an min cu an auh khawh lai? Hei an zumh lomi cu Pathian cun ka pa ka pa ti an auh khawh lai. Zeicah? Jesuh na zum lo. Bia kha an theih lo ahcun ti kha pakhatnak bia kha an theih lo cu bia an theih lo cun an zumh khawh lai. An chim lo ahcun zeitindah an theih khawh lai? Bia kha cu bia cu Jesuh kong a chimtu an um, an chim lo cun aho nih an chim? Atu ka chim cu mah hi. Pastor te nih an chim, evangelist te nih an chim. An chimmi bia na theihmi Jesuh kong te kha na zumh. Zeite dah na zumh? Na caah a thi. Na caah a thi a thlet. Na caah a thi. Na caah a tho ṭhan. Zungzal nunnak nan nei cang. Adam sualnak nan hrawm. Kha Adam sualnak nan hrawmmi kha tlanhtu nan hau. Cucaah Jesuh a ra timi an chimmi te kha na van zumh bak kha hrin ṭhan cu si. Na van zumh bak kha pianthar cu si. Na van zumh bak kha zungzal nunnak nei cu si. Cu nih cun ruahchannak na pek i zungzal nunnak vancung kai te ding kha ti. Cucaah Jesuh hi ka khamhtu le ka Bawipa le ka Pathian a si ti hi rak zum cang. Na van zumh te kha pianthar khamh fir hrin ṭhan cu si. Zumh lawng a za maw? A za lo zeidah na van continue la? Na kaan chim. Tipil kha rak ing. Zeicah a thihnak na thi, a thawhṭhan thaw ti langhternak. Ka han a dang ka rak kal lai. Tette khannak le tipil innak kong kha. Khamhfial lawng za maw za lo, na kaa in na chimmi tipil na rak in hau. Zungzal nunnak na ngeih khawhnak ding a thihnak kha nai hrawm hau, a thawhṭhannak kha nai hrawm hau. Cu hnuah thih hnuah thawhṭhan hnuah zungzal nunnak kha ra. Eternal life tiah cung ka rak chim lengmang mi kha. Khamhfial lawng za maw za lo, tette khaan hau. Tette khaan lawng za za lo, tipil innak na van pe hau. Tipil innak lawng za za lo, a thawhṭhannak zong nai hrawm hau. Jesuh hi a thih tiang lawng si kan lo bak thawhṭhannak um hlah selaw zungzal nunnak kan sung cang. Cucaah a rak thawhṭhan tikah zungzal nunnak hi a kan phakpi khawhnak si. Rom pahra, hme pakuan pahra, nan kaa in Jesuh cu Bawipa a si tiah nan ti i amah cu Pathian nih mithi hna sin a thawhter tiah nan lung in nan zumh ahcun khamh nan si ti kha.